E aí, seus bola H... Opa, canal errado. Como é que vocês estão, galera? Beleza? Vamos continuar aqui nosso modo história do Sherlock Holmes. Tem umas explorações pra fazer, mas eu não tô afim, mano. Eu não tô muito afim. Acho que eu vou rushar logo o jogo e vou zerar ele, beleza, galera? Se vocês quiserem ver, vejam na internet essas explorações. Vamos fazer amor de mãe? Outro fragmento do meu passado me veio à tona. Lembro-me de árvores florescendo, a luz refletindo no lago e um aconchegante gazebo. Parece que temos um grande jardim atrás do nosso solar, com acesso por uma porta no térreo que fica entre duas janelas. Vambora. Vambora voltar pra mansão pra ver o que isso despertou no Sherlock, né? Nas memórias que a gente descobriu recentemente da mãe dele, né? Não recentemente, no vídeo passado. Foi recentemente, sim. Agora que eu lembrei. Vamos lá. Vambora. Memória fragmentada. Vamos ver o que vai dar. Aqui tá dizendo que é pelo térreo. Então é então é embaixo, não é? Se é pelo térreo, é aqui. Ô, louco, ô, John na porta. Por que o John tá na porta, mano? Sherry, please listen to me. Sherry. John, I always listen to you. You don't have to do this. You don't have to go through. I don't know what is beyond this door, but I can feel it. Buzzing, angry, like a fly at the window. I know. I can sense it too. You locked away this memory for a reason. There is only pain here. Pain. And truth. You do not need to suffer either. There is so much more we can do on Cordona, so many others we could help. There is no coming back from this. Cara, preciso ter... Vamos em frente, mano. Preciso terminar isso. John, my anima, my brother, there is nothing more important in this moment than this truth. I know you fear for me, but my path was set long ago. I can no more step off it than I can ask the avalanche to roll back uphill. Just... please be careful, Sherry. I love you. Quite. Ô, louco. Come on. We'll go together. O que será que vai acontecer? Memórias do solar. Why didn't I remember we had such a big garden? Maybe you forgot it for your own good. É um jardim bem grande mesmo, mano. A porta do jardim tá finalmente destrancada e as respostas para todas as minhas perguntas me aguardam. Caramba! Que respostas? Brinquedo enterrado aqui. Que respostas, mano? Tem um cavalinho aqui. Ah, yes. The statue of Merope. My mother was trying to restore it. Pity she never had the opportunity to finish. Não consigo correr. Nossa. Ali é o gazebo. Não vou ali ainda não. Vou dar uma olhada aqui. Meu Deus, um piano. Is that the raft we made together, John? Looks more like a pile of rotten planks now. Vamos dar uma olhada nas coisas antes de ir. Cara, quem é aquela pessoa no piano? Tá, vamos dar uma olhada então aqui primeiro, antes de ir lá no piano, que eu tô achando que vai acontecer alguma coisa. Tem nada aqui. Nada aqui na mesa. Beleza. Vamos lá no piano então, mano. Será que é alguma lembrança da mãe do Sherlock? Vamos por esse lado aqui.
Vambora. Let's go. Oh. Oh. Que isso, cara? Mulher sumiu. Uma xícara quebrada. Quem quebrou? That's from Mother's favorite tea set. What is it doing in here? Nossa senhora. Tá vindo a memória à tona. Vai vir. Pera. O que tá rolando, mano? A mãe... O xadrez... Que isso, mano? Esse é o John? Pequeno? Come here, Sherry. Hurry. Aqui, Sherry, rápido. O quê? Esse é o Dr. Richter. Otto Richter. Potássio. Ah, agora a gente sabe o que é o remédio. Dissolve vidro na água. These must help calm her down. Mano, não. Mano. Não. What are you thinking about? Is everything all right? Mano, não. Será que aconteceu o que eu tô pensando? What are you thinking about? Mano, Is everything all right? será que ele jogou bromino de potássio na água da mãe dele, cara? Será que foi ele todo esse tempo que matou a mãe dele sem querer? Ah, não quero zerar esse jogo não, mano. Ah, cara. Ah, cara. Será que é isso, cara? Será que o Sherlock... Ah, meu Okay, Mother, Deus. wait. Mano, se foi isso, meu Deus do céu, mano. Vambora. I remember this artifact from Mother's collection. Mother's work journal. I liked poring over the detailed pages and reading about my parents' collection. Nossa, mais uma lembrança, mano. Mais uma lembrança, cara. Vamos lá. Ô, louco, cada lembrança mais bizarra que a outra. Vambora. Uai. Não é pra cá, não? É pra mexer aqui? Ah, é pra pegar isso aqui. Here it is. We'll just borrow it for a while. Pegar emprestado? Did you hear that? Someone's coming. Let's take a peek. Ah, aquela lembrança dele do... Que alguém tava vindo. You call this progress? Charlotte, amateur. I'm not letting you anywhere near my mother again. Any result is progress, even if it is a worsening of her condition. It informs my... No. I have made my decision. She must be sent to a legitimate medical facility. I will not let her hurt Sherlock. What? Master Holmes, you do not understand. That will be all. I expect you to have left the house by week's end. Ok, mano. Sherry, say something. Can you hear me? You're scaring me. Sherry, say something. I'm here, come closer. Can you hear me? You're scaring me. Tá bom então, mano. Então, doutor... Come here, darling. Ih, ela tá ali me chamando, mano. Tá, então o doutor não teve muito progresso com a mãe dele. Sherlock? Obviamente. I'm here, come Senão ela não closer. teria... Mano, mas eu tô com medo desse final desse jogo, hein. Tô com medo de ser uma parada extremamente triste. Come That's here, the darling. descendant of a tree your father planted in London, correct? Indeed, we planted the I'm sprout waiting for here, you. and for a while it grew happily. Alas, it seems without us here to care for it, it didn't survive. Beleza, Sherlock? vambora. I'm here, come closer. Ah, mano. Ah, Coming, não. Mother. Nossa, mano. O que será que vai This was rolar? from my mother, wasn't it? I remember how we came to the garden for a breath of fresh air.
Ô, louco. Levar a mamãe pra passear de carrinho. Take me carrinho to my não. flowers, Sherry. They must already be in bloom. De carrinho As you não. wish, Mum. De carteira de roda. I bet you missed the fresh air, didn't you? Terribly. The sun is far brighter than I remember. But I like it. We can walk each day from now on, if you want. That would be wonderful. As flores dela. Just look at them. The stars of the earth. Even the sky must be jealous of their beauty. Ô, louco. Indeed. Mas são bonitas mesmo, hein? Senhora Holmes. Mother, would you like to go around the water? That would be perfect. I always wanted such a nice pond in London. It looks so peaceful. Mycroft knew you would like it. We should put some fish in it, don't you think? Umas carpas How about chinesas. some carp? É. That's a nice idea. Que? Alguém falou alguma coisa. A legenda tem uma bugada ali. Let's visit your father's tree. It grows so fast, just like you. We could even build a tree house in it. Yes, Sherry. Ah lá. Então a árvore era bonita. A árvore que a gente viu ali antes. Era essa árvore Speaking of florida. your father, could you call him out, please? Mom! He's... Putz, a mãe dele não Sorry. lembrava, mano. he passed away. He's gone. Caramba, a mãe dele não lembrava que o pai faleceu. I'm telling the truth. Did you forget again? No! Don't you dare say such things! You are a liar like all the others! Caramba, mano. Don't call me that! You are fooling me! No! Mom, it hurts! My son would never lie! Mom, stop! Who are you? Reveal yourself! Please stop! It's me, Sherlock! You are not my Sherry! Give me my stuff, I can't stop you! Mano! Mano! O que aconteceu? Mano! Ah, vamos lá. A mãe sofria com problemas mentais. Ela sofreu histeria no jardim. Minha mãe tentou me matar. Minha mãe tentou me afogar no lago da mansão Stonewood. Vamos lá em pistas. Sério que eu posso escolher o final também, mano? Nós trouxemos chá. Morte por hipóxia. Chá e sedativos. Risco de efeito colateral, tolerância aumentada. Minha mãe tomava sedativo com frequência, então se o corpo deveria ter certa tolerância, eles não seriam um perigo real. Seriam sim, mano. Se foi do jeito que eu tô imaginando. Risco de efeito colateral. O Dr. Richter usou remédio de tratamento alternativo minha mãe. Cada dose podia ter efeitos colaterais. Mycroft testemunhou contra o Dr. Richter. Mycroft capturou Richter. Mycroft acusou o Dr. Richter após pegar o Dr. Richter. Mycroft o acusou da morte da minha mãe. Caramba, mano. A garganta da minha mãe foi cortada. Morte por hipóxia. Cara.
Não, ela não se afogou. A garganta cortada da minha mãe foi uma tentativa de traqueostomia. Eu acho que ele tentou salvar ela, mano. Eu acho que foi isso. Reação alérgica. Minha mãe teve uma reação alérgica inesperada à medicação e sufocou. Usou remédio de tratamento alternativo. Cara, seguinte. Pode ter sido outra parada aqui. Não. Não é isso não. Eu acho que é essa opção aqui, mano. John e eu somos os responsáveis, cara. Será, mano? Minha mãe morreu de uma reação alérgica aos sedativos que demos a ela com um chá matinal. Otto Richter tentou salvar Violet, mas Mycroft o culpou deliberadamente pela morte dela. Cara, eu acho que foi isso, mano. Mesmo que tivesse outra opção, eu acho que foi isso, cara. Sou responsável pela morte de minha mãe. Foi ideia minha dos medicamentos que causaram a reação alérgica que a matou. Foi culpa minha. Mycroft escondeu a verdade para me proteger. Matei minha mãe sem saber. A ideia de dar sedativos a ela veio do John, o que significa que não posso confiar em minha própria mente. Para me curar, preciso me livrar de John. Mycroft escondeu a verdade para me proteger. Eu acho que é isso. O irmão dele escondeu a verdade para proteger o Sherlock, mano. Caramba, mano. Pô, não é culpa do amigo imaginário, vai. Foi o próprio Sherlock Holmes, mano. Foi ele mesmo. Eu não vou culpar o amigo imaginário, tá ligado? Essa é sua decisão final. Mano, a gente vai zerar o jogo, mano. Essa é sua decisão final, tá certo? Sua escolha, você não poderá alterar novamente após a confirmação. Sim. Aqui a gente vai numa tacada só. Eu tenho certeza Sherlock. que foi isso, mano. Sherlock, can you hear me? Come on, wake up. Pra ele crescer, ele tem que se livrar do amigo imaginário, mano. Pra ele aceitar tudo o que aconteceu. Sherry, You knew, and more than that, you hid it from me. you couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you. I took your pain, your horror. I killed my own mother, John. It is unforgivable. It was an accident, Sherlock. She was mad, abusive. You were a child, simply trying to help. How could she? You were a lie, John. A fiction. A crutch. No, I was a friend. Sherlock, please. Sherlock, O irmão dele chegou. are you okay? I don't know. I told you not to come, Sherlock. Where is he? Who? Your friend, John. He's beside you. Was all this worth it? Is he worth it? Why is he here? I think, in his own way, he was trying to protect me. A truth I couldn't bear. But now I must face it. Nossa, o John sumiu, mano. There is only one thing to be done. What are you talking about? To expect adherence to the principles of truth and justice, but to fail to hold oneself likewise accountable, it would be hypocrisy. My mother died by my hand. I must turn myself into the authorities and face the consequences of my actions. The consequences of your actions? You were a child. She did this to you, not you unto her. You are throwing your life away in an act of moralistic vanity. Think of all you could accomplish for our nation. This is where we differ, Mycroft. To you, the ends justify the means. To me, the means have decided the end. Concordo com o Sherlock. The truth is the truth. Fine, Sherlock. Walk yourself into the police station and pray those men you oft embarrassed hold no grudges. If you're lucky, they'll simply exile you. If not, I'll see you in 20 years. Caramba, mano. Are you going to berate me too? Try and talk me out of it? As I told my brother, if I cannot demonstrate the character I chastise others for lacking, Sherry, I think
This is something you will have to do yourself. Myself? How do you mean? All I ever did, all I ever wanted, was to protect you from what happened. And now you tell me I was wrong to try, that it was ego or hypocrisy to show a young boy kindness. But it was just empathy, creativity, and love for one's self. So please, please, Sherlock, don't do it. Why can none of you see it? The truth is the truth. A murder is a murder. Tell me, John, why? Because you're breaking my heart. I know you've decided. I know. I just wish you hadn't. I'm sorry, John. All these years we spent together, all the time I took for granted. You'll always be a part of me. No, Sherry. That's the point. I don't think I will. Caramba, mano. O John sumiu. Mas o John tem que sumir, mano. O John tem que sumir pra o Sherlock seguir a vida, cara. Amadurecer. Caralho, que pancadão que ele tomou, mano. Foi culpa dele mesmo. Eu acho que independente do final é culpa do Sherlock mesmo. Nossa, mano. Olha a renderização. Olha os gráficos, tudo... Why are you here? Closure, I suppose. And to help a friend. You and I are not friends. In a race between the thawing of the ice caps and our friendship, I would buy a boat. Ha! Is that right? I can see it now. I know what you did. What did I do? You needled me. From the moment we met, you were searching for weakness. You pushed me to pursue the truth about my mother. You questioned everything I did, everything I believed, to break me. To blur truth and fiction, reality, morality. A saboteur in silk. Was it vengeance, Werner? Or do you prefer Klaus? Excuse me? You are Klaus Richter, Otto's younger brother. Caramba! Do you hold me responsible for his end? Ha! There was no love lost between me and my brother. I am sure you can relate. Otto was merely the gravity that pulled me into your orbit. Or you into mine. Once I met you, I could not keep away. Why? What reason do you have for all this? To help you. You're lying. To show you that you were wrong. More lies. I know you now, Werner. Try again. To see what had happened. Or is that yet another untruth? Does it matter? Take your pick. Who cares? You're my masterpiece. I turned Sisyphus into Ozymandias. You could not see the futility of your quest until I helped you to let go of the rock. And now, nothing beside remain. I remain. Despite you and to spite you. It is a matter of will and power now. Will you overcome this, or shall you decay? Oh, on that note, I brought you something. I want nothing more from you. When one wants for nothing, Sherlock, the best thing to get them is something personal. So, here you are. Now, please excuse me, but the gallery calls. I'm already conceiving my next project. Caramba! You really are beautiful. Cara, gostei, mano. I was prepared to take responsibility for my actions, but again my brother conspired against me. A little diplomatic pressure and the trial was dismissed.
Instead, I was exiled from Cordona. Freedom never tasted so bitter. Another perversion of justice at Mycroft's hand. Beleza. With no means, no home, and no purpose, I returned to London. I enrolled at Cambridge University, but few lectures held my interest. I prefer to spend time alone at the hospital laboratory, pursuing truths in chemical form. No one there questions my choices. I have begun to attract a desperate clientele, men that skulk after me pleading for answers to their simple mysteries. At first, the distraction was unwelcome. Now I find myself craving it, lest my mind drift back to the island, to Mother, to John. What was her life worth? How many adulterers and petty thieves will it take to make it right? Can anything? Que isso, mano? I found it! I found it! I found it! And what is that? O cachorro começou a latir de novo. É só gravar que ele late. How far, bruises may be produced after death. How are you? You have been in Afghanistan, I perceive. How on earth did you know that? Never mind. The question now is about bruising. No doubt you see the significance of this discovery of mine. It is interesting, no doubt, but practically... Why, it is the most practical medico-legal discovery for years. Had we these data sooner, hundreds of men would have paid the penalty for their crimes. Cases oft hinge upon how a man died. Now, we can know which wounds he suffered alive, which occurred post-mortem, and what instrument was responsible. And ergo, one will soon be able to calculate with utmost precision when and where death occurred, sparing the innocent and damning the guilty. Well, then you are to be congratulated. Indeed. But, you came here on business. Correct again. I am looking for someone with whom to take diggings, and heard you were complaining that you could get no one to go halves with you. I have my eye on a suite in Baker Street, which would suit us down to the ground. You don't mind the smell of strong tobacco, I hope? I smoke ships myself. That's good enough. I get in the dumps at times, and don't open my mouth for days on end. Just let me alone, and I'll soon be right. What have you to confess now? It's best for two fellows to know what bruises each other carries before they begin to live together. My last companion and I... Well, I object to rows because my nerves are shaken. And I get up at all sorts of ungodly hours. And I am extremely lazy. Ah, esse é o Watson. Set of vices Agora when, caiu a ficha pra mim. But those are the principal ones at present. Do you include violin playing in your category for rouse? It depends on the player. A well-played violin is a treat for the gods. A badly played one. Oh, no, that's all right. I think we may consider the thing as settled. Oh, forgive my manners. My attention wavers. Sherlock Holmes. Dr. John Watson. John Watson. É o Watson. E começa a... Ah, mano, muito foda esse final. Gostei, cara. É um jogo bem legal, mano. Pequena a história, hein? Se eu tivesse rushado só o modo história, galera, eu teria zerado esse jogo em menos de... Juro pra vocês, em menos de 15 episódios eu teria zerado esse jogo. Caramba, mano, gostei. É pequeno, tem um combate merda. As missões são muito boas. Tem um modo mais difícil que você não tem dica nenhuma, que você tem que ir no olhômetro nas pistas. Eu achei isso muito, muito interessante. Caramba, mano, gostei. Vou pular os créditos. É, acabou, mano. Não tem nada. Deixa eu ver onde paro mais jogos. Não. Deixa eu ver onde é que paga
para o meu loading. 11h48 da noite. Que horas são agora? São 00:05. Beleza, meu loading para pra antes de eu entrar no gazebo lá, mano. Beleza então, cara. Quem assistiu o vídeo aí até o final, quem gostou do jogo, comenta aí. E falou!